For defining a variable in Java, so first of all, we have to define a data type. Then you have to define a variable. Okay, so let's go for it. So first, we define data type, then variable name. That is a way for defining variable. Is used for defining variable in Java. Data type, then variable name, then int. Suppose I want to pass age, int age. So age is defined. Okay. बुझीगला यदि मते नेम पास करिवार अछि मु पास करिवे एठी string name. Okay, so यदि हमें नेम पास करिवार अछि तो हमें पास करिवा string name and मते जदि किछि एवरेज करा गोटे नंबर भाग करिवार अछि float avg the average. Okay, for getting a average. Okay, so write it in your copy. Yes, sir. Then next we start how to write a program in Java. So for writing a program in Java, first you define class. Okay, then class name is my class. Okay, class, then my class. Okay, then to display anything, then I pass your main method public कौन static void कौन कहले string args. Public static void main string args. This is a main method or entry point of the program. All program execution starts from main method. This is a main method or entry point of program. Then to display anything, system dot out dot
println hello Java. Okay. So after write the program, then you have to save the file. So save the file with the name of class. Class रो name टा जहाँ अच्छी, हमें file रो name भी सिया लिखियो. So my class, copy करी file save as. कोडी सेव करी मु D drive रे उठे सेव करूँ छी. क्लास रो ना जहाँ रही वो file name सिया रही वो. तो D drive रे मु सेव करी control पे my class dot java. डेमो सेव कली. सेव कला पारे तापरे लेजिबे real block. Okay. That is so karibo hello Java. Now to run the application, हमें program टाको run केमती करिवा. Our compiler name is Java C. The first हमें command prompt जीवा. Window button press करिवा CMD. मते भी कंपाइलर डाउनलोड करे पड़ियो. हाँ तुम्हारा कंप्यूटर है ना. इस लैपटॉप होती. हाँ लैपटॉप अच्छी तो तुम्हारा मेल आईडी पठाई दबो मु सॉफ्टवेयर पठाई देबी. मैं से सॉफ्टवेयर गुड़ा का डाउनलोड कर सारा पर मते कहबो मु इंस्टॉल कर देबी. बुझेला. इस देखा. So now I save the file where? I save the file in D drive. मु D drive रे फाइल टाको सेव कर. Now command prompt रे मु D drive को जिबा को हेले मु एठी लिखिबी D colon enter. D colon enter मु मारिबी. एंटर मारले एबे D drive को पळे आसिली. एबे मु फाइल java c फाइल नेम हैला my class माय क्लास dot java. ओके एटा मु कंपाइलेशन करली. कंपाइलेशन कला पारे देन मु एग्जीक्यूट करिवे. तो java then file name एटा हला हमर एग्जीक्यूशन हला. तो java c is the compiler name and for execute we are using java my class. तो हेले हमको एठी आउटपुट शो कला hello java. Now I describe each keyword. I describe each keyword that is written for writing this program. मोटे गोटे कमांड लाइन दउची slash star then star slash. Okay, this is a comment line. Now I define class. So class is what? Now class is a keyword. It is a keyword for defining class. Java रे फर्स्ट प्रोग्राम हमें लिखिबा को हेले क्लास कीवर्ड डिफाइन करिया को पड़िबो. क्लास कीवर्ड देन क्लास नेम. The class is a keyword for defining a class. Public is called as access specifier. It is called as access specifier. What is the work of access specifier? Okay, so access specifier work is what? It define where you have to access your
मेथड आमे मेथड टाको को जगह रे यूज करि परिबा where the restriction is present and where the restriction is not present. If you define it as public, then it is accessed everywhere because main method where all program are executed हमर जहाँ भी प्रोग्राम आमे लिखिबा ए सब मेन मेथड भितर ही रन हबो. तो मेन मेथड भितर हमर प्रोग्राम जतबे रन हबो सेति आम कौन करवा ना मेन मेथड टाको पब्लिक करवा. देख जिते आम नॉर्मल वर्क करुचे घरे जिते आम मामा कौन कर रोसे कर डिफरेंट वर्क कर तुम्हें हेल्प करुच कि परिबा काटी दउची कि घर स्वीपिंग कर दउचंदी. सो दैट इज हेल्पिंग योर मदर्स टू रिलीज द वर्कलोड. द सिंपल वे आमे सब प्रोग्राम हमर मेन मेथड मींस व्हाट इट इज ए सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन व्हिच इज यूज्ड टू डू ए टैक्स. आमे जो भी टैक्स टाको प्रोसेसिंग करबा को चाहूचे आमे यूज करबा कोठी ना मेन मेथड रे आमे यूज करबा आमे मेथड भीतर ताको प्रोसेस करबा. तो मेन मेथड होची एमते एक मेथड जा भीतर हमर सब वर्कटा प्रोसेस हो. इट इज कॉल्ड द हार्ट ऑफ द प्रोग्राम. तो सेति पई मेन मेथड भीतर फर्स्ट आमे सब बळे ताको पब्लिक डिफाइन करबा. आमे जदी पब्लिक ताको डिफाइन करूचे देन हमर मेथडटा सब जगह रे एक्सेस हे परिबो. सेति पई आमे डिफाइन करूचे इट इज एज पब्लिक. देन वी डिफाइन एज स्टैटिक. Static means it is a constant. माने मेन मेथड रो कोनोसी डुप्लीकेट कॉपी क्रिएट होई परिबो नाही. सो मेन मेथड इज ऑलवेज स्टैटिक. माने जदी एई प्रोग्राम भितरे मेन मेथड छडा अलगा किछि डिफाइन करी हबनी. इट इज ए कांस्टेंट. नो अदर कॉपी इज क्रिएटेड. हमर कोनोसी कॉपी अदर कॉपी एठी क्रिएट हबनी. नो अदर कॉपी इज क्रिएटेड. A copy is created within same class. हमें कौन सी अदर कॉपी एठी क्रिएट करी हबो नै within the same class. So static means constant. Only one copy is created within the same class. माने जदि एटा हमर जावा क्लास होची तुमे माने तो जॉइन करूचो. So your name is fixed. Your name is constant. It is not like duplicate. Upanshu nare duplicate ke na rahibeni. Okay, so if there is two Upanshu, then there may be a collision. So if I ask Upanshu, may two Upanshu or three Upanshu responds to me. So that in a program, main method is always static. So there is no confusion. Only one hard or only one static point may be present. Void is called when the processing is happened. Method is what? To process the instruction. When it is process the instruction, it gives some output. What is what? It is a processor which is processing the element, which it is a return type. Void is called as the return type, which doesn't return any value. So void is a return type which doesn't return any value. Main is called as the main method. Main method. Which is entry point of your program. Program जते बड़े हमें रन करिवा प्रथमे से मेन मेथड को खोजियो which is entry point of program and all program execution starts from main method. Okay, it is a entry point of program. You can say it is a heart of program. So all program execution starts from
main method. And next, it is a main method, or it is called as the all program execution starts from here. Then we pass here string args. One minute. String args is called as the array. Array ta kon agu padiba, which is used to pass and receive the information through command line arguments. So the command line arguments we have to use to pass and receive the message, string args. Then we pass here system. So what is system? System is a predefined class. Then system dot out is a variable for print stream class. तो system dot out टा होची responsible थाए हमर information टाको display करिया पई स्क्रीन ने जदि हमें किछि information टाको display करिबा को चाहूचे तो हमें यूज करिबा system dot out. Then println to display anything in the screen we are using println. Println method is used to display the
ओके मोटे डिसकनेक्टेड हो गली okay so println is used to display information on screen. Then it is what like we're using class is a keyword. देखो हमें class टा होचे keyword for defining a class. Then हमें use करिबा एटा total टा को कहिबा main method. एटा मो dimension कर दोची हमें कहिबा कहा को public एटा सबोले सेम रहिबो static void main string args is called main method. This was the main method of a program. Okay, the public static void main is called as the main method, and total टा कोई main method. Then हमें इठी public टा को जदि खाली एटा को जदि हमें divide करिबा public था access specifier. Main method is always public माने आपको समस्त access कर परिबे but it is static means main method ना रे आउ गोटे duplicate create हेई परिबो नाही. Void is called as the return type. Main is called as the main method which is called as the entry point of program. Okay, mean all program execution starts from main method or it is for the heart of the program. String args is an array which is used to pass and receive the information through the command line argument. System is a predefined class. The system.out जदि हमें use करिबा, so it is a variable which is a variable of print stream class. Print stream कौन आगु पढ़िबा? Then a variable under रे हमर अछि println method. It is used to display the information on the screen. And cursor moves to the next line. Cursor moving to next line. The next हमें जदि खाली print लिखिबा, it is used to display information in same line. हमें information टा को जदि same line ने display करिबा को चाहूचे तले हमें print use करिबा. तो हमार compiler name, what is the compiler name? Compiler name is javac. And for execution we are using execution we use only java. এটা হচ্ছে আমরা execution. First হচ্ছে compiler name then execution. মনে রাখিব যেতেবেলে আমি program লিখিবা class name যাহা রহিব আমি file name টা সেই way রে save করিবা. আমি d drive myclass.java रे save करिजे. So in ए sector रे मोर class name टा होची myclass and मो file name टा भी मु save करिछि myclass.java रे मु save करिछि. So class name and file name must be same. Then there is a question in a program, is there more than one class is there? Yes, in a program you can include more than one classes, number of classes you can pass, but there is one thing is what, like if you आर भीतर गोटे डिफरेंस हमर कोन रहिबो जो क्लासेस हमें गोटे प्रोग्राम रे जदि मल्टीपल क्लासेस डिफाइन करूचे देयर इज नो प्रॉब्लम बट इन व्हिच क्लास योर मेन मेथड इज प्रेजेंट सेव दैट फाइल विथ दैट नेम हमें फाइल टा को सेही नेम रे सेव करियो
सपोज आमर क्लास नेम अच्छी माई क्लास तो आम सेव करवा माई माई क्लास रे आम गोटे गोटे प्रोग्राम रे हमें एक रु अधिक क्लासेस हमें डिफाइन करि परिबा किंतु जो क्लास आमर अच्छी बा जो गोटे माने प्रोग्राम रे जदि 5टा 6टा क्लासेस रोची तो 6टा क्लासेस रहिले भी हमको किसी प्रॉब्लम नहीं जो क्लास रे हमर मेन मेथड थिबो सेही क्लास नेम रे हमर फाइल टाको सेव करियो तापर पुनी गोटे क्वेश्चन आसीबो मेन मेथड ना छड़ा हमें अलगा किसी ना दे परिबा yes we can give other name in place of main method it is what how it is possible main method name टे हमें केमिति दबा ना हमको जावा रो जो लाइब्रेरी अछि जावा रो जो सिंटैक्स लाइब्रेरी अछि से लाइब्रेरी रे हमें ताको चेंज करिया को पड़िबो जावा रो लाइब्रेरी रे हमको चेंज करिया को पड़िबो आ से लाइब्रेरी को हमको जणेबा को पड़िबो जे इट इज ए व्हाट इट इज ए मेन मेथड तो एटा हमर मेन मेथड बोली जणाई पड़िबो सपोज तुमे घरे अछ बाबा तुमको कहिबे जे मोर गोटे गोटे लोक को तुमे जाके रिसीव करियो बस स्टैंड रो एंड हाउ यू आइडेंटिफाई दैट पर्सन यू आर नॉट नो दैट पर्सन so father is saying that you have to identify the person. The person is wearing the red hat and white shirt, blue pant. So you are going to there in the bus stop and you are searching for the red hat, white shirt, blue pant person. So your friend is asking to who, where you are here. So you are saying that I'm here for searching one person, and the person is having a red hat, white shirt, and blue pant. So if your father is telling you that you have to search for black shirt and white pant, then you have to search for it. So in the place of main method, you can use another method, another name. But before that, you have to tell to the Java compiler or you have to mention the Java JVM or which is called the Java virtual machine, which is means all the rules, regulation of Java is defined in the JVM. So you have to you have to tell the JVM that we have this method, we have this main method, and we change this main method. In place of main method, I write it. So when you compile, you are not search for main method, you have to search for this method. तो आमर जेतबे प्रोग्राम टा रन हुए सेते बेले आमर जावा रो इंजन टा सब बेले से खोजे मेन मेथड टा कोठी अछि से फर्स्ट देखिबो जदी मेन मेथड अछि तार प्रोग्राम एग्जीक्यूशन से सेउठु ही स्टार्ट करिवो ओके से अलगा जगह स्टार्ट करिवो नै जोठु ही आमर मेन मेथड टा अछि से सेउठु ही आमर प्रोग्राम टा स्टार्ट करिवो बुझियला Yes, sir. Okay, so for run this application, you have to save the file myclass.java. Then for compilation, Java program ta compile kariya pe hame use kariba Java C file name.class. Then for execution, hame use kariba Java then my class hello Java. Ita show kariba Java C file name.java the Java my class hello Java. So ita hame hello Java लिखले हमारा program ta display करियो. बुझियला? Yes, sir. Okay. Okay, so in next class tomorrow, I will show more program about this. Okay, if you have any doubt in the program, you can ask me in the next class. Okay, and share your mail ID. So I will send this software. Okay, and while installing the software, if you have face any issue, then I will tell you. Okay, chalo, bye bye. In the next class tomorrow 3:30 we will meet. Okay. Yes.